les voy a enseñar cómo hacer un helicóptero. Los materiales son una tijera, 3 sorbetes cortados por la mitad, una pelotita o algo plástico que sea circular, un pin de color azul, o de cualquier color, un estilete, y un frasco de yogur. O una silicona caliente. Vamos a coger el frasco y lo vamos a cortar. Miren, debe ser un frasco de yogur y vamos a cortar por la mitad. Aquí ya tenemos ya cortado, miren, ya el frasco. Ahora deben cortar una tirita del frasco de aquí, una tirita. Miren, deben cortar una tirita. Aquí ya tenemos cortado ya una tira Del frasco de yogur. Debe ser no tan larga y un poquito anchita. Ahora cogemos la parte principal del yogur, el frasco. Vamos a coger, no tenemos una pelotita, pero tenemos algo plástico que es algo circular. Vamos a pegar con silicona caliente. Ya, y ahora lo vamos a pegar. Miren. Aquí ya lo pegamos. Y ahora ya tenemos aquí pegada la tirita que cortamos. Y ahora vamos a pegar aquí estas cositas del sorbete así. Vamos a pegarlo como tubo. Así. Y lo vamos a poner aquí. Lo deben pegar. Lo deben pegar. Así. Aquí ya tenemos pegada y debemos recortar un poquito porque está un poquito largo. Ahí. Ya. Así. Y ahora vamos a pegar también que era chiquita aquí. Vamos a pegar a la parte de atrás. Así. Vamos a recortar un poquito. Después voy a así debe secarse. Aquí ya tenemos ya pegada aquí atrás, miren. Ahora vamos a coger estos dos larguitos y los sobre uno. Vamos a hacerlo así como una X y lo vamos a pegar, lo vamos a pinchar en medio. Debe así con el pin. Ay, vamos a pinchar los dedos. Ya, así, miren. Y ahora lo vamos a pinchar con la espeta aquí, arriba. Ahí. Vamos a pinchar aquí. Tenemos que usar mucha fuerza para pinchar. Pueden pedir ayuda a un adulto, a sus papitos. Así. Y ahí tenemos para poderle virar, así. Miren. Bueno, amiguitas, aquí ya terminamos de hacer nuestro helicóptero. Miren, con la tijerita deben de cortar la tirita porque este frasco es muy fuerte. Bueno, amiguitos, creo que si les ha gustado, no se olviden suscribirse a mi canal y que activen la campanita para que se les lleguen mis notificaciones. ¡Chao! Miren.